Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Rai ngu yat dai ni gaw anhte ndai Karai Kasang a mungga hpe tsun na ngu shaloi, ndai ni gaw kaja wa gaw anhte ndai gaw 56 lang na KTC Kutkai Chyum Jawng a masat laban nhtoi re hku rai nga. Dai majaw ngai gaw yat dai kaw na sara galaw tawn da mungga hpe, Sara Lajung Tu Hkawng ngu ai sara kaba galaw tawn da mungga hpe e, dai ni anhte lami manu hku na, anhte hte myen ni pang kai ni hku na, jawm myit n-gun la ga ngu na, dai hpe e sha hkyen lajang tawn da hku re ai. Dai hpe sha bai myen hkang ku ka tawn da i, dai rai mali ai ngu na, dai hku tau hkrau tsun dan mayu hku re. Dai majaw ya anhte nang kaw e myit sha hti lai wa sai. Ga Shagawp laika daw ba 2 kaji 11 kaw rawng ai. Ndai mungga kaw mahta ren htawm e, Karai jaw zai byeng ya hte gaw gap ga, ngu na, ga baw hpe dai hku la tawn da hpe mu lu hku re. Rai shaloi gaw ya anhte ndai mungga ga baw hta myit yu, sawn yu, rai wa shaloi, Karai Kasang gaw dai ni anhte amyu sha ni hpe wa ngu ga lai i? Anhte amyu sha ni hpe zai byeng ya ngu ai jaw da hku rai nga. Grau nna gaw shinggyim uhpung uhpawng ting hpe dai zai byeng ya ngu ai jaw da. Anhte jaw ai, n jaw ai, hkrak ai, n hkrak ai, mu ai, n mu ai, sau ai, hka ai, dwi ai mahkra hpe chye ginhka lu ai gaw, nang ngai kaw na shaprat la hpaji nyan n re hku rai nga. Karai Kasang shi jaw tawn da ai, zai byeng ya re. Dai kaw she, A, B, C, D nga, kaji hkakwi nga gaw bai sharin la ra. Yat ndai anhte sharin la n ra sha, shi hte shi chye ai gaw, Karai Kasang kaw na jaw ya ai zai byeng ya re. Rai ngu, ndai zai byeng ya gaw, hpa baw di na matu, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw da ai, rai ta ngu hpe, dai ni anhte jawm myit na matu. Rai gaw, Karai Kasang a mungga hpe yu dat ai shaloi gaw, ndai Karai Kasang shi jaw tawn da ya, zai byeng ya ngu ai gaw, Yehowa Karai Kasang shi shatsam ai, sasana amu wa ngu ga i, grai loi hku na gaw, nawku hpung amu, mai kaja amu hpe galaw na matu, ndai hpe e gaw gap na matu, ndai gaw yawng a matu akyu rawng ai ngu ai magam bungli a matu, gaw gap na matu, jaw da ai, zai byeng ya re, ngu hpe mu lu ai. Rai gaw, ning ngu na tsun dat ai shaloi gaw grai loi ai. Karai Kasang jaw da ai zai byeng ya hte gaw gap ai re ai majaw, manghkang n nga na nhten, n yak na nhten, ngu nna shadu na lam nga ai. Rai timung, dai hku n re yaw. Madu Yesu Hkristu Mahte kabu gara shiga laika daw ba 10, kaji 16 hta tsun tawn da gaw, jahkyawn ni a lapran na sagu ni hpe zawn ngai nanhte hpe dat da sai. Lapu zawn hpaji rawng nna hkru du zawn shingdi ai, myit shingdi ai hte daw jau ra na re. Dai gaw mi anhte hti ai Chyum laika kaw rawng ai ga shagawp lai gaw, sadi sahka ngu ai zai byeng ya hte daw jau lu yang, dai shaloi she Karai Kasang gaw nanhte hpe bausin makawp maga na re, ngu nna jahpaw tawn da hpe ndai kaw e asan sha mu lu hku re. Rai sa ai jang gaw, ndai hku nna anhte wa Karai Kasang jaw tawn da ai zai byeng ya hte gaw gap ga ngu ai shaloi, myit dum ra lam gaw nambat kaba langai, anhte hpa baw lam hte seng nna gaw gap nga ga ta, ngu ai ga san hpe jawm hte na. Rai shaloi gaw, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta nang ngai Japan ga de du hkra sa wa ai, mungdan n lu ai i? Lu ai. Myen mungdan mi nga nga, Jinghpaw mungdan mi nga i lu? Lu. Dai kaw na ndai de du hkra hpa rai kalang hkawm ai rai? Ga tsun tsun i? Ya, ndai a matu Karai Kasang a yaw shada lam nga. Karai Kasang gaw nang hpe ngai hpe jaw tawn da ai zai byeng ya ndai kaw mahta nna, dai ni anhte gaw gap mai amu hte seng ai hpe ndai kaw sharin ya. Rai gaw, anhte mi a tsun ai, anhte gaw hpa lam hte seng nna gaw gap nga ga ta ngu nna san dat ai shaloi, tinang marai langai dinghkrai a matu sha nang gaw gap nga a kun? Ga san. Dai gaw ngai n htai sa le, anhte htai ga le. Ngai ya, ndai gaw jahpawt laban shani pyi n rau hkra hkra rai nna amu galaw wa, hpa baw matu wa galaw nga a kun? San nna, tinang na tinang htai la ga. Rai sa, ngut jang gaw, dinghku a matu sha galaw taw nga a kun? Ngai jang ngai galaw taw nga gaw, uhpung uhpawng a matu rai nga a kun? E, ndai law, nawku hpung a matu, nawku hpung ngu shaloi mung, ndai TKBC nawku hpung langai a matu sha galaw nga a kun? Shing rai, anhte KBC ngu ai ndai a matu sha galaw nga ai rai kun? Tinang na tinang htai saga. I, ngai gaw n htai yang, ngai htai yang shut mat ai rai nga i. Dai hte maren, dai ni anhte amyu a matu ngai gaw gap nga a kun? Mungdan a matu ngai shakut nga a kun? ngai hpe Karai Kasang jaw taw ai zai byeng ya ndai gaw hpa baw matu ngai jai lang nga kun, ngu ai hpe myit dum na matu. Dai gaw ga san kaba langai, hpa baw galaw nga ga ta ngu hpe, matut maloi ga san san mat wa shaloi, anhte ndai zawn nga ga san ni hpe anhte langai hkrai htai ra na re. Dai gaw nambat langai. Nambat kaba lahkawng wa taw, anhte langai hkrai hpe jaw da ai lit ndai hpe e, kaning re zai byeng ya hte, anhte gaw gap nga kun? Anhte gara hku shakut nga kun? Anhte gara hku sara gau galaw nga kun? Ngu ai hpe bai myit na matu re. Rai ngu na anhte myit ai shaloi, mi anhte lahta de tsun ai wa hte maren, Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, jahkyawn ni a ga-ang na sagu zawn rai nga ngu hpe hkum malap mu. Jahkyawn ngu gaw, ndai dusat ni kaw na matse dik ai rai nga gaw e, nyan gai rawng ai shi gaw, pale palau rai, nyan ni nyan net, zinghkan na galaw sha chye wa rai. O, shanhte ga law hkat sai, ya Myen mung na, Min Aung Hlaing zawn re ni gaw, shada da, tainta ni shada da hpe adep ya, sum jang shi htaing za rai nga, ngu za yi za nga, jahkyawn gaw dai baw hpaji gai rawng. Dai zawn re n shawp dik ai wa lapran kaw nga ai sagu, sagu gaw dusat ni kaw na hpyang dik ai rai nga nga gaw i, anya dik ai da. Shat jaw sha na matu, maw nang gaw sha, shat ngu yang n chye sha, shani tup lam hkawm wai jang, shani tup hkan hkawm, shi shawng e hkawm ai bainam wa, sagu rai mai ni gaw malawng maga bainam rai nga gaw i, bainam hkawm, bainam sha n hkring dingsa shanhte n hkring. Lama bainam wa n myit mada sha, hkaraw de di hkrat wa jang, dai gaw htum hkra sha n hpring dingsa sha, di hkrat nang ai da, dai gaw sagu rai. Dai zawn re manu mana hpyang dik ai, dai sagu wa, matse dik ai, jahkyawn ni a lapran kaw nga nga ai, ngu hpe, anhte hpe gaw sagu nga nga gaw, rai gaw, anhte gaw tsawmra mi hpyang ai hku nga Karai Kasang a man gaw, rai gaw, mungkan ga ngu n shawp dik ai, nga nga i, dai lapran gaw anhte du taw nga ai ngu hpe gaw, galoi hkum malap mu. Dai majaw, lapu zawn hpaji rawng mu, aga, lapu kaning re hpaji rawng ai ta ngu shaloi, ndai Chyum laika ni Apocrypha ngu ai nga, Chanpe ni nga i, Chanpe ngu na tsun ga, Apocrypha ngu gaw, dai ni anhte ndai kaw n rawng, Chyum laika ni kaw rawng, lapu gaw anhte shadu ai, ya gaw ga kaw gumrawt nna hkawm, moi dai Adam yan Ewa hpe gunglau ai hkying ten hka, ga kaw hkawm ai n re da law, anhte zawn, nanhte ya na zawn ai shi body n re da. Lapu wa lai. Moi gaw anhte zawn lagaw mung hkaw, ga mung chye shaga ai. Ewa, dai sha u, wora sha u, dai sha yang grai mu re lu. Dai sha dat jang, nang, o Karai Kasang hpe, nang hpe hpan da wa hpe, nang atsawm lu shingjawng na re. Dai ram du hkra Karai Kasang a masha shani shagu Karai Kasang e woi taw nga wa hpe pyi lu gunglau ai ngu gaw, machye machyang gade rawng ai. Rai jang gaw, ndai jahkyawn hpe dang na matu gaw, anhte gaw dai zawn re nyan rawng ra, n kaja hku pale ga ngu na tsun ai gaw n re. Rai timung, ndai Yesu ga sawn jaw gaw, dai lapu zawn zai rawng mu, hkru du zawn shingdi mu, grai sumnung ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, dusat ni kaw na hkru du hpe gaw lagawn dik re ngu na tsun ai. Masha yu yang lagawn dik re ting, kaja wa gaw sumnung ai ga wa ra nga shi gaw, grai sumnung ai. Nau lagawn ai majaw, ndai hkru du na tsip gaw, ra ra re da, kalang lang udi pyi hkret, shanhte di dat ai udi pyi di hkret ai nga i. Rai timung, gaja nan Karai Kasang a man gaw, rai gaw, ndai zawn re sumnung ra hku rai nga, rai timung, udi pyi hkrat hkrat re, tsip tsip na matu gaw hkum myit le i, dai hku galaw ga ngu gaw, n rai nga. Rai timung, shingdi ai lam hpe tsun. Dai hku na anhte gaw gap ra dai, nu wa ni. Ya dai gaw, mungga gaw tsun ai lam re. Rai gaw, ndai hku galaw lu na matu gaw, ning re shingdi ai hte, ning re kungkyang ai hte, Yesu a sape ni hpe gaw, Yesu gaw kaning ngu na sharin da rai ta? Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 1, daw kaba 10 kaji 1 hta tsun ai gaw, n seng ai jinat hpe shaden kau lu na matu ra lu yaw. Nang kaw ngai kaw kap nga ai n seng ai nat, n san n seng ai nat hpe tsun. N san n seng ai nat ngu yang gaw, rung tu ai, rung man tu. I, lagaw masum mali tu re, dai man n re. Nang nan gaw nat mung mai byin wa hkaw ra nga. Dai hpe nang kaw rawng taw nga ai dai n seng ai nat hpe shawng shaden kau ra ai. Ngut jang e, na hkumhkrang kaw, na makau kabyin kaw, na uhpung uhpawng kaw, na nawku hpung kaw, na amyu sha ni kaw, na mungdan kaw byin taw nga ai ana ahkya amyu myu hte machyi makaw amyu myu hpe nang shamai lu ra na re. Dai hku nga lu, Yesu tsun ai, Yesu sape ni hpe sharin ai ga rai. Dai hku galaw ra na re ai. Dai gaw, tara maigan ni a matu sha n re lu yaw. Tara maigan ni a matu hkum tsun, dai nanhte makau kaw nga Samari ni hpe byin u gaw, dai ni a matu byin n re. Ga si ndai gaw, kaja nan gaw sasana hkum galaw ngu ga wa re. Rai timung, ndai gaw tsun ai, Yesu Hkristu tsun ai gaw, dai hpe pat ai gaw n rai nga. Sasana hkum galaw mu ngu na tsun ai ga gaw n rai na re. Hpa baw hpe tsun mayu nga ai, ngu ai hpe, dai ni anhte myit dum na matu gaw, sharin la na matu gaw, Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsun ai, Yehowa Karai Kasang anhte hpe tsam ai, ndai gaw nang hpe jaw tawn da ai zai bingya, nang hpe jaw da ai lit hte, dai ni anhte a gam maka, ngu wa ngu ga la i, gai loi hku na chye na loi na, gam maka hpe, gam maka ngu gaw anagat mahkra hpe tsun ai i, future hpe tsun ai, gara hku gawgap na rai ta? Kaning re zai bingya hte anhte gawgap na rai ta ngu hpe, ga san san taw lam re. Dai gaw nambat kaba lahkawng. Nambat kaba masum gaw, sadi sahka ai zai bingya hte gawgap ra na re. Ga si ndai gaw nan lachyum rawng sai yaw nu wa ni. Sadi sahka ngu ga si rawng ai. Sadi sahka ngu gaw kaning re ai majaw sadi shangun ai rai. Yak na re. Tsinyam tsindam kata rai na re. Mi anhte tsun ai n hkru n shawp ai lam ni grai law hkra nga na re. Hkrit hpa tsang hpa grai law hkra nga na re. Ndai zawn re grai law hkra nga majaw sadi ra she re. Bai dai zawn sadi sahka n ra jang gaw, mi di nna lam hkawm ning re. Anhte Myen mungga nga jang gaw, npu de n yu na lam n mai hkawm. N sang taw yang di hkrat wa. Ya nang gaw jang gaw, ntsa de ndai hku dawng nna, hkawm ra, hkawm tim lagaw n ahtu ai. Sadi ra, sadi ra gaw di hkrat wa mai ai, mai hten mat ma. Dai majaw sadi sahka nna anhte gawgap ra ai re. Taw kaning di wa sadi na ta anhte gaw, gara hku wa galaw na rai ta? 2 Hkawhkam laika daw kaba, 1 Hkawhkam laika daw kaba 3 kaji 9 hta, Shawlumon hkawhkam gaw, sadi sahka ai hte, shi a mungdan hpe, shi a amyu sha hte, shi a uhpung uhpawng hpe grai ngang kang ai hku gawgap lu na matu, Karai Kasang kaw hpaji hpyi da. Karai Kasang e, chye ginhka lu na matu, Yehowa Karai Kasang e, kaja ai hte n kaja ai, mu ai hte n mu ai, dwi ai hte hka ai, sau ai hte shum ai, lata ginhka chye lu na matu, zai byeng ya jaw rit, ngu nna zai byeng ya jaw ai majaw, Shawlumon hkawhkam shi galaw amu bungli hta grai awng dang ai lam, anhte Chyum laika gaw alang lang hti hkrup ai. Sunday school prat kaw na, Shawlumon hkawhkam byin ai lam hpe anhte yawng chye. Dai hku re, dai re majaw, ga shagawp laika gaw tsun ai, dai zawn re zai byeng ya, dai zawn re atsam ningja hpring na matu gaw, ga shagawp laika daw ba 1 kaji 7 hta tsun ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai gaw, dai zai byeng ya, hpaji byeng ya a npawt re. Grai hkum tsup, grai hkum tsup. Ya ndai hpe anhte san sha mu lu hku re. Rai jang gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga chye wa gaw, anhte gaw zai byeng ya ra. Dai shaloi gaw, hpa Satan hpe mung n hkrit ra sai, hpa nat hpe mung n tsang ra sai. Hpa majaw anhte lu sadi nga gaw, anhte lu pawn ba nga. Dai majaw mahkra hpe awng dang ai lam de du wa na re, ngu hpe mu lu hku re. Dai majaw jahtum na ga baw gaw, dai zai byeng ya lu la ai, dai zeng mi ai zai byeng ya hte matut na anhte tatut hta gara hku asak hkrung na rai ta, ta. Ya ndai kaw e, 2 Korinhtu daw kaba 6 kaji 7, 8, 9 kaw rawng ai. Tinang a mungga hta Karai Kasang a n-gun atsam hte mung, dinghpring ngu ai hpyen hking gaw, hkra maga pai maga de sumraw ai hte, hpung shingkang hkrum ai rai timung, n kaw n law hkrum ai rai timung, shatan nhkan hkrum ai rai timung, shagrau ai hkrum ai rai timung, hkalem sha ai zawn rai timung, tengman nga ga ai ni gade e n dum n chye ai zawn rai timung, kajai gunghkawng hkrum ai ni, si hkrung si htan hkrum ai rai timung, yu mu, anhte gaw ahkrung nga ra ga ai. Mungga ndai asan sha rai. Ndai mungga ni hpe anhte yawng ginchyum na myit dat yu shaloi gaw, anhte myit ra hpa baw, nambat langai na myit masa, nye myit masa, Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni a myit masa, nawku hpung ni a myit masa, myit hte seng ai lam hta e nang tatut kaning rai nna amu magam bungli gaw, anhte amyu sha ni gaw manawn ai gaw nambat tit lu, mungkan hta ngai shadu ai le i, mi rai kun, n rai kun, n chye, manang wa kachyi mi tsawm wa n mai, kaja hku galoi n tsun ai, jahpoi mayu, manang wa kachyi mi byin wa n mai, kaja hku ara ngu na shakawn na n nga, tinang hta grau tsaw wa jang, dai wa hpe dip mayu, tinang hta grau lu wa jang, dai wa hpe manawn masham mayu. Dai zawn na a prat hta e tatut asak hkrung nga kun? Kasa Pawlu awu dai ga wa re lu, ngai awu dai hkum shadu yaw, ya hkring Sara Brang Sang dai ni anhte hpe awu jaw sai nga, Kasa Pawlu tsun ai ga she re. Myit n kam yang dai gaw bai hti mu le. Atsawm hti, shi lachyum gaw dai she. Na a myit masin hpe, nye a myit masa hpe, tatut asak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang jaw tawn da ai zai byeng ya hte, kaning re amu galaw dai, hkalem ai amu galaw nga ni? Kaning re wa mi nang kaw hkrum nga rai tim pyi naw gaw, nang gaw kaja maga de asak hkrung ra lam, nang gaw tsun. Hpang langai gaw hpa baw ta, hkumhkrang a sat lawat hte seng ai lam re. Ning rai hta nang kaning rai na asak hkrung nga ta? Lu ai, sha ai, hkawm ai, sa ai. Hkumhkrang hpe gaw myi hte mu. Mu taw nga, nang gara hku hkawm taw nga, bu hpun sumraw kaw na hkawt, gara hku bu hpun taw nga, ga sawn anhte ya ndai hku di dat yang gaw, ndai npu daw shawt yu nga Sara Brang Sang hpa baw amyu re n chye. Ndai mu dat ai hte, aw, ndai wa Jinghpaw la rai nga, Jinghpaw la gaw pyi hka hku la rai nga, ga grai ja baw rai nga, i, ja ji ja gang nga wa baw amyu rai nga, yu dat ai hte chye. Dai majaw tsun yu ga, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa lam ai, myi hte yu dat ai hte mu lu ai kaw mung, Karai Kasang jaw ya ai zai byeng ya hpe jai lang let anhte tatut asak hkrung ra lam hpe sharin ya re. Hpang na ga langai gaw hpa baw ta, wenyi hte seng ai tatut asak hkrung hkawm sa lam hta shakut mu. Dama hata langai mi gaw mu ga i, sumsing lamu mungdan gaw n-gup hkrai tup rai nga i, ngai nang kaw hkawng salang tsun ga sai. N-gup hte gaw, Karai Kasang e, Karai Kasang e, Haleluya. Chyoi pra ai wenyi, anhte hpung up hpung sara ni mung law, ja ji ja gang nang gaw kyu she hpyi lu. Anhte wenyi hta e, lama dai hku lama rai jang gaw, n-gup hte sha gaw, hkum sa di yu. I, ngai hpe Madu e, Madu e nga shagu yawng sumsing lamu mungdan n du lam, Yesu tsun chyalu she. Myen ga malai a manu nga nga, pazat ga hpaya hpaya, let ga kaya kaya. Jinghpaw ga malai naw nga, n-gup gaw baw law, lata gaw lagyaw, wa sai. Atung gaw matui. Dai majaw anhte wenyi gaw dai hku n re, tatut asak hkrung hkawm sa lam hta, n-gup hte n re sha, kaja nan anhte kraw lawang kata kaw na rai ra na re. Dai hku na anhte tatut asak hkrung ra na re. Dai hte maren jahtum na hku na tsun yu gaw, uhpung uhpawng hta tatut asak hkrung hkawm sa lam hte, bung sha gaw laru tai wa chye ai. Mungga kaw rawng ai, bung sha gaw laru tai wa ai. Bung sha hpe laru shatai ai amyu gaw hkum di mu. Dai ni anhte amyu sha ni, kaja la nanhte mung Facebook yu ni gaw mu na re. Facebook yu gaw kalang lang gaw, teke manu mana feeling ngut ai law. Hpa sha hkum galaw dat, garu ai, garu ai, bung sha rai nga teng sha nga. Bung sha ngu gaw nbung free, bungli ahpawt chye ai gaw, pyaw ai rai nga hkrang ai gaw, bung sha hkra jang, rai ting laru gaw pyaw ai, n pyaw a, nyam ai gaw, laru tsin-yam ngu gaw manu mana hkyi ba rai. Ya dai ni anhte dai zawn re mabyin ni nga taw, dai ni anhte uhpung uhpawng hta tatut asak hkrung hkawm sa lam hta, bung sha hpe laru shatai ai ni grai law, ကြီးသောအမှု ငယ်အောင် ငယ်သောအမှု ပပျောက်အောင် n re lu, anhte gaw, gaw gaw kaba wa hkra, wan wut ya, n chye pawt ai wa hpe n pawt pawt hkra mahti, ga ladu lai sai gaw, dai gaw Karai Kasang jaw ya zai byeng ya hte asung jahtawn ai gaw, n rai sa na n hte, ngu hpe mu lu re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai hku dan e na anhte n re hku hkrai sa myit wa gaw hpa majaw ta, jahkyawn ni a lapran kaw nga ai sagu ni rai ga re ai majaw, re ai. Rai timung, myit ndai kaw ai, 2 Korinhtu gaw, kasa Pawlu tsun ai gaw grai loi ai. Nang hpe shakawn ai shaloi mi rai rai tim, jahpoi ai shaloi mi rai tim, asawng ai shaloi mi rai tim, hkalem ai shaloi mi rai timung, shagrau shatsaw ai shaloi mi, kaning re aten hta mi rai timung, gumhkawng ai aten mi rai rai, hkrat sum ai aten mi rai rai, Karai Kasang shi jaw ya, zai byeng ya hte, na a prat shawng lam hpe gaw gap u. Dai gaw, tatut asak hkrung hkawm sa lam a mahtai re, ngu na, sharin da hpe mu lu hku re. Dai majaw anhte yawng gaw Karai Kasang a man hta e, kaja nan Karai Kasang jaw ya ai zai byeng ya hte gaw gap la na, grai hkum tsup ai asak hkrung hkawm sa lam hta e, galu kaba wa ga, hkum tsup wa ga, kungkyang wa ga, ngu na, ga sawt ai hpung di mu hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa, Karai Kasang shaman ya u ga.